Ini masam tenja mumu tonu ham tenja mumu tapai emu mai jadi tenja aus nasi oto cam tenja aus lah honga ini tama mai jadi mum tenja mawa wajib fuis pantamu cam tenja huna jadi fuis mai ada tenam tenja esenja jo fuis nenja jo aldu konjino tiam tenja jo hoku elza emu mai jadi tenja aus nasi mato cam tenja nano cam tenja mumu tama mai jadi tenja mui saji pai lalu saya masuk cam tenja atau tujuh jo emu no mai jadi tenja jo pai mau mai jadi atau nana cam tenja dia yufi jo kau no kalau cam tenja jo mesi lalu no dia cam tenja mai yufi konjut tenja mai yu. 我们休息一下，我们马上再回来。